E fiafia lava e toe faatalofa ma toe faafeiloai atu i le maimoa faafogafoga a le tatou atunuu, ia, i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia. E i ai le manatu, ia, ua see malie lava le amataga o tiute ma faiva o lenei aso Lulu, ae pei ona faailo foi a tatou polokalame o le taeao, ia, o le ta o le 10 le tatou feiloaiga ma le Faalapotopotoga Tau Inisiua o le Soifua i totonu o le tatou atunuu, ia, po o le SLAC e pei ona lausilafia ai e le toatele. Ia, fiafia foi la e faailo lenei taeao, lea ua seei le tatou laulau nei, ia, sui mamalu foi mai le tatou ofisa. Le afioga ia Seuamuli Saolotoga Benton, ia, o le susuga lea i le sooupu a le tatou Faalapotopotoga. Aemaise foi le afioga ia Ausia le Manaia Feagaiga Toleafoa, ia, o le vaega foi a le maketi faapena ona i ai le tatou auaunaga, ia, i lenei taeao. Faatalofa atu i lua afioga Seuamuli, faatalofa foi i lau afioga Ausia le Manaia i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia. Ia, faatalofa atu Tafilipepe. Ia, aemaise foi le soifua manuia. Malo, malo lava le soifua manuia. Ia, ona o lea e pei e fou foi le maimoa mai ma le silasila mai o le tatou atunuu i le see mai o le sa o le afioga ia Seuamuli, ia, o le susuga i le sooupu a le tatou Faalapotopotoga. Ia, ae avatu ia lenei avanoa i lau afioga Seuamuli, ia, i le tulaga foi la lea, aua o la e faafofoga mai le tatou atunuu faapea, oi, faapea a matou na o le Matagaluega a Leoleo e fai le latou sooupu, i le tulaga foi, aua ne i te i ua fesiligia po o le a tonu lava le vaega e i ai le faatinoina o le auaunaga, ia, a le sooupu a le tatou Faalapotopotoga. Faamolemole lau afioga Seuamuli. Faafetai mo le faafesili Tafilipepe. Ia, o le ma oo mai lenei taeao o le toe fia faailoa atili ma faamalamalama atili ituaiga polisi po o policies eseese o le Faalapotopotoga Tau Insure a le tatou Malo. Ia, o le insure masani lava o le toatele o tagata faigaluega, o le aufaifaatoaga, ma i latou uma pei o le aufaifaiva, ma i latou foi o lo o faapea ona nofo fale tausi le fatuaiga. O le endowment po o le insure lea e taua o le teugatupe faavaitaimi, ua masani ai le toatele. E 10 tausaga le puupuu lava e mafai ona fai ai, ae pule lava le tagata e amata mai lava i se pepe meamea faatoa fanau mai se i tulou, seia oo le tagata ua 69 tausaga ae le i atoa le 70, o i latou na e agavaa i la lea ituaiga policy. E pule foi oe pe fia lau saofaga e totogi i le vaiaso, 2 vaiaso, po o le masina foi. E mafai foi ona totogi tai 3 masina, 6 masina, ia po o le tausaga atoa. E fua lava i le mea e te finagalo i ai ma faafaigofie. O i latou e faigaluega i ofisa o le Malo ma faalapotopotoga e mafai ona aveese mai o latou totogi i a latou saofaga e faigofie. O i latou foi e i ai a latou teugatupe i so o se faletupe lava i Samoa, e mafai foi ona aveese mai a latou teugatupe a latou saofaga. A o i latou foi e tele tupe ae leai ni a latou teugatupe, e mafai lava ona sa afifio mai ma tala mai aao i le ofisa e totogi a latou saofaga. Fai la ma faataitaiga ina ne i fesili, o e fia la le tupe e totogi, e fia foi le tupe e maua. Ia lelei. Fai ma faataitaiga a faapea nei, aua e toatele lava faapea ua tele tele le $10 i le vaiaso. A $10 i le vaiaso pe 20 i le 2 vaiaso, ae faapea le tagata, a ia lava se 15 tausaga, aua foi le puupuu tele pe umi tele foi. Ia ona sue lea e matou pe fia le tupe e totogi atu pe a faafuaseia ona valaau le alii i lau susuga po o lau afioga foi. Afai la e $10 i le vaiaso mo le 15 tausaga, o lona uiga po o se mea o le 600 pe $700 le tupe e faaagaaga, aua e leai se isi e talanoa ma le maliu faafuasei. Afai la e faafuaseia oe ae faatoa tasi lau saofaga la ua uma ona totogi mai i totonu, ona totogi atoa lea e le Samoa Life ia le 7,000 lea e insure ai oe. Ae a uma lelei tausaga o lo o faapea lava ona alofagia e le Atua e foai pea le soifua laulelei i lau Afioga, ia ona toe tala lea i tua o le 7,000 pe a faapea lena o lo o atoa lelei au saofaga e leai se upu o i ai se i tulou. Faaopoopo loa lea i ai ma le tupe tului a matou e tau o le ponesi. Ia ona tala lea i tua, atonu e oo atu e ua oo i se 10,000 le tupe faafoi atu. Ia o le tali atu lea o le vaega muamua la lena o isi ituaiga policies. Malo. Pe alu pea pe i Ia, ia faaauau pea lau saunoaga i O tulaga le endowment la lena. O isi ituaiga policy lea e tau o le teugatupe toe faafoi po o le money back term. Ua toatele foi i latou ua moomia lea ituaiga insure ona e taugofie atu nai lo le endowment. Fai ma faataitaiga o le tupe maualalo lava e fai ai lau saofaga i le money back term, $15 i le vaiaso, po o le $30 i le 2 vaiaso. Ia, afai la o le tagata faatoa faigaluega, pe ua 35 tausaga o le soifua, ia se i fai ae la se ta money back term, $15 i le vaiaso. Afai la e $80,000 le tupe lea o le a faaagaaga ina ne i te i ua maliu faafuasei. Tasi pe lua pemeni lou sau i totonu ae faafuaseia. E totogi uma lava e le Samoa Life le $80,000 i le aiga po o le o lo o wili i lana insure. A o fesili foi la e muliai, o le 35 tausaga lea, e le manaomia se vaaiga o le fomai po o se lipoti a le fomai. Aua foi, la e laiti, o la e laitiiti le soifua. Seiavagana lava la ua laalaa atu i luga i le 40 agai i le 45 tausaga ae 80,000, ona manaomia loa lea o le lipoti a le fomai. Aua o le insure o le soifua e tatau ona malosi atoatoa. Afai foi ae i ai ni nai gasegase tumau, ia e manaomia lava le lipoti a le fomai e iloa ai pe talia pe le talia foi. O insure a le fanau iti, e amata mai lava le pepe meamea faatoa fanau mai, e oo atu i luga i le matua pei ona ou taua muamua. Afai nei ae te i ua fai le insure a le tamaitiiti faatoa fanau mai, ae te i la ua aluai aluai maliu le tama po o le tinā le totogia le saofaga. E le toe manaomia la se toe faaauau totogiga o saofaga. O le penefiti po o le aoga lena o le insure a tamaiti. A maliu le tama po o le tinā, ona totogi fua lea e le insure le saofaga a le tamaitiiti seia vagana ua oo i lona 18 tausaga po o lona 21 tausaga, ona maua atoa lava lea e le tamaitiiti le 5,000 po o le 10,000 lea na insure ai ia, a o le i maliu lona tuaa, faaopoopo i ma ponesi o tausaga na ia na fai ai le insure. Ia, o tamaiti na. Ona o le utiuti o le taimi lea o le a alu atu ai lava, faasolo atu ai lava. O le whole of life, po o le insure lea e taua seivagana ua maliu, e leai sona taunuuga foi lele a uma tausaga ona toe tala lea i tua. O le whole of life, ia o le tele o tagata e fai mai, oka, ia o ai e au sona matua i le 65 po o le 70 o faigaluega pea. O le mea la lena a alo ma fanau e mafai ona latou faia. Fai ma faataitaiga, o le tagata ua 65 tausaga, mananao ona alo, fai la ina insure whole of life. E tuu ana i luga 85 tausaga o lona soifua. Okay. A fai la ae atoa lelei le 85 tausaga o le soifua o le tagata, a la lava e soifua o lo o atoa lelei le aluga o ana saofaga, e le mafai la ona tala i tua. Seivagana lava ua maliu le tagata, po ua 86 pe 87 tausaga o lona soifua, faatoa mafai lea ona totogi e le insure ia le tupe lea e insure ai ia. O lea foi ua matauina le toatele o alo ma fanau, uso foi ma tuafafine o lo o malaga i atunuu e mamao i galuega faavaitaimi. O lea la, ou te talitonu, ona o lo o i ai lava si lape laitiiti lava ona e i ai nisi e o i fafo, faamoemoe mai e totogi e o latou aiga ia e nonofo i inei ia latou saofaga. Ia ae a lafo mai le tupe ae fai mai le loomatua, mai se i fai muamua le tatou faalavelave, se i toe maua le tupe a le tama lea ona toe faaola lea. A o le taimi la lena, o lea ua opu ai po ua in arrears. Afai e fai le insure e le i atoa le 2 tausaga ae toe faafuaseia ona motusia i le 2 ana i le 3 masina, ona faaleaogaina loa lea. Seivagana ua toe sau le tagata faapea mai, ia toe totogi atu arrears ia, ona toe alu foi lea o si a tatou mea. Seivagana ua toe totogi atoa mai lava le le taimi lea na. Afai foi la ua i ai foi insure e tau o le accidental death, aua lea e o i fafo, lavea faafuasei maliu. Afai e 10,000 le tupe lea e insure ai, ae maliu faafuasei i galuega, po o se faalavelave faafuasei, ona faaluaina lea o le tupe e totogi e le insure. Ioe. A 10,000 la lana insure, ae maliu se faalavelave faafuasei, ona totogi lea o le 20,000 e le insure i lona aiga. O le taua la lena o le fai o lau insure ma faasaini ia le uili. Aua a maliu le tagata e leai se uili, e ave uma e le ofisa o mavaega. Ia, seivagana foi la ua mafai ona faamalieina le ofisa o mavaega i tuutuuga e tatau ona, ia faatoa mafai ona totogi i tua. Tusa lava faamolemole ua ou lave faaua saunoa lau Afioga Seuamuli. Tusa lava po o matou lea le fanau faataitaiga, o lea lava ua matou tagi atu ua avatu uma pepa faamaonia o matou o le fanau a le toeaina lea ua maliu, a o lea ua maliu faafuasei le toeaina, ia a o e le i faia sana uili, e le mafai lava ona tala i le fanau le insure a le toeaina seivagana ua faamalieina le process lea pei ona e saunoa i ai. Tafepepe sao lelei lava lau afioga. Seivagana lava i se uili faatoa mafai lea ona totogi i tua. Pei o le taua lena o le i ai o le uili pe a fai le insure. Ia, ae a uma lava la tausaga ia o la e i fafo le tagata lea e fai lana insure, toe taliu mai foi i Samoa nei, a ua atoa foi tausaga ia na tuli e fai lana insure. A la foi up to date uma po o lo o atoatoa lelei ana saofaga, ia ona toe tala atoa lea i tua o lana insure ma ponesi ia e faaopoopo i ai e le Samoa Life. Aua o le tele o tagata, a o i fafo, e le taua mai ia matou. Ia e le mafai foi la e matou, a sue atu e le mafai foi ona iloa e matou po o i Samoa nei po ua alu i atunuu e mamao. Afai la e ova atu i luga arrears a le tagata ma lana tupe e tau o le surrender value lea e toe faafoi pe afai e toe surrender pe toe taofi e le i atoa tausaga ia na fai ai. Fai ma faataitaiga, ua 5 tausaga talu ona fai le insure ae te i ua alu faafuasei lava i fafo e aunoa ma le logo mai matou. Ae i ai la lana tupe faaagaaga e mafai ona faafoi i ai pe a alu atu e surrender. E taua tele, a sui le galuega e faigaluega ai, pe malaga i atunuu e mamao, logo atu le matou ofisa. Ona fai lea o se fetuunaiga, pe manao e faaauau pea le totogiina o lana saofaga, pe manao e ave i tua. Ona faafoi lea i tua, e maua na o le mea tau o le surrender value, ae le mafai ona toe foi uma ana tupe ia sa totogi. Mafuaaga, ua pe tasi pe lua le saofaga lea ua alu i totonu ae maliu faafuasei, e totogi uma e matou le 10,000 lea sa faaagaaga e fai lana insure. Ia o le faamalamalamaga lena ma lou faaaloalo tele. Malo faafetai tele lava i lau Afioga Seuamuli. Manu lava o lea e i ai le piriota lea le vaega lea e te saunoa i ai, ia i uili ma insure ia a le aufaisaofaga. E mafai faataitaiga a faapea ou te mai tigaina, ia, ua le mafai ona ou toe faigaluega, ua le toe gafatia e lou malosi lou faigaluega. E mafai e lau inisiua ona totogi au fualaau, au talavai, ia, a lea ou te le i oti, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Faamolemole lava lau Afioga Seuamuli. Manaia le fesili Tafilipepe ua ou lave fau atu. Ona talu ai e le o i ai i totonu o a matou polisi po o ia ituaiga insure na tau o le medical insurance. Lea ou te faalogo lea e tau auai na amata mai se taimi o muamua. Ae o lo o i ai, o lo o i ai ia le cover a matou e tau o le disability benefit. A faapea nei o la e faaopoopo lau saofaga i luga o lau saofaga lea e i ai, e cover ai oe le disability benefit. Afai ae te ua lavea pe oso le mai tuga, ua le mafai ai ona toe faaauau le galuega. A aumai loa pepa mai le falemai e faamaonia ua le toe mafai ona faigaluega, ona waive loa lea, pe taofi foi peimeni pe o insure tamaiti, ae totogi fua e le insure lana saofaga seia aulia le taimi e tala i tua lana insure. Ae afai ae te ua maliu ai lava ona o le mafuaaga sa lavea lea ua disable ai, ia ona faaluaina foi lea o le tupe lea e totogi e matou i le tagata lea Ae faamalulu atu e le afford ina e le Samoa Life ia ituaiga insurance. Malo, malo faafetai. Ae faafefea le tulaga lea o nai o tatou tagata ia e atunuu mamao? E mafai ona, pe o la e alaala mai lava i Niu Sila faataitaiga, ia a le fia manao e fai lava lana insure i totonu nei i Samoa, a o la e nofo mau ma faigaluega i Niu Sila, po o fea lava le atunuu faamolemole lau Afioga Seuamuli. Faafetai Tafilipepe. Ona o aso nei o le tekinolosi po o le technology, e mafai ona talosaga mai le tagata. Ia, e mafai ona fai le mea o le virtual meeting, ia, o pe Zoom, ia, po o nei auala faatelevave faafaigofie ai nei vaitau. E mafai ona tilotilo mai, tilotilo atu, ia, ona faamalamalama lea ma fai ia le, ia, e mafai foi ona ta fai atu i faamolemole lava, aua e tatau lava ona tailoaina po o, ia, tulou lava. E i ai lava isi ua fai a matou video call, ua talanoa mai, ia tilotilo mai, ia na siva mai lea i luga o le telefoni, ina ia mautinoa ai o la e malosi atoatoa. Ia ona fai loa lea pe scan ia forms ma send i fafo, e faatumu mai ma saini mai ai ia le tagata lea e totogia ma le tagata foi lea o le a fai lana insure. Ae afai la ae manaomia foi le lipoti a le fomai, ia ona fai foi lea o auala masani e send i ai o pe lafo i ai ia pepa e vaai e le fomai ma faatumu mai ia details. Ia po o faamalieina. Malo, malo faafetai. A faamolemole lava ou te le i see mai le Afioga ia Ausia le Manaia, ona pei o lea e matau, ia o lea lava ua foi le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia aemaise o tatou, e pei e vagevage lava le mea lea e talanoa loa o le tupe, e pei e auga uma lava i na vaega uma. Ae mafai ona faamalamalama faamolemole, afai o lau saofaga, saofaga a lau fanau, pe toatolu pe toafa lau fanau, e mafai ona i ai se taimi e toe nono mai ai e a'u lea le tinā saofaga a lau fanau? Ia, faafetai Filipepe. Ia, aua o le isi tasi lena faamanuiaga ia po o le penefiti foi o matou polisi o lo o i ai i le taimi nei. Ia, e mafai ona e nono mai ai i totonu o lau polisi lea pe a atoa le 2 tausaga. I le policy lea na faamalamalama atu e le Susuga ia Seuamuli o le endowment ma le whole of life. Ia, o policies la na e mafai ona e nono mai ai i totonu o le 2 tausaga pe a talu na fai lau insure ia matou. Malo faafetai. Tola lua pe afai ua 2 tausaga agai i luga po o fea lava, ae afai e le i atoa le 2 tausaga, ia sorry. Ia, te onosai lava se i atoa le 2 tausaga. Sorry, se mea. Toe saili se isi vaega e toe agai i ai. Ia, malo. A see mai lau Afioga Ausia i le tulaga i le faagasologa foi o le auaunaga tau maketi, ia, a le tatou faalapotopotoga faamolemole. Ia, faafetai atu Filipepe, ia o te lagona o le matou polokalame lea na ma omai ai, ia o lea ua folasia uma atu e le Susuga ia Seuamuli, ia matou polisi taitasi o lo o faapea ona matou faatauina i totonu o le matou faalapotopotoga. Ia, aua o le matou manulauti lava ia, ia ina ia matou taitai pisinisi uma tau inisiua soifua, ia e mafai ona faalagolago, ia taugofie ma tali atu i manaoga o le mamalu o le atunuu. Ia, pei ona na e faafesiligia le tulaga o le vaega o le maketi o le matou faalapotopotoga, ia o lo o matou taumafai lava ina ia mafai ona logologo puialii uma le mamalu o le atunuu. Tusa lava pe fai mai e te fai faatoaga, faifaiva, ia pe te nofo fale foi, ia e maua lava le avanoa e te susu atu ai i matou ofisa, ia e faia sau insure, aua o le auga ma le faamoemoe i le matou faalapotopotoga, ina ia tofusia uma le mamalu o le atunuu i lea faamanuiaga o lo o faapea ona matou ofaina mai mo le mamalu o le atunuu, ona o le matou faalapotopotoga, ia ua fai si leva na faavaeina i le 1977. Ia ua toatele, ua ova atu ma le 10,000 ia le mamalu o le atunuu ua faamanuiaina ai foi i le matou auaunaga. Faafaigofie ia ma faalagolago ai le mamalu o le atunuu i taimi o faalavelave faafuasei. Ia pei e le po malae, ia e le o se e le taugofie ia le faalavelave lenei o le maliu. Ia e taugata. Ia, ae o le ala lena o le matou le i ai ma faavaeina le matou faalapotopotoga ina ia faalagolago atu ai le mamalu o le atunuu i taimi o faalavelave faafuasei. Ia, o tulaga uma foi i le faagaoioiga o peimeni ma ia ua faafaigofie uma lava. Ia, pei ona saunoa le susuga ia Seuamuli, ia ua mafai foi ona fai a latou virtual meetings ma le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia a o lo o manao lava e faatino ia insure a latou aiga i inei i Samoa, ia po o latou foi. Ia, faafaigofie uma lava. Ia, e oo foi ua matou galulue ina ia mafai ona update le matou social media, ia o le tulaga o le matou website, ia aua matou tagata ia po o diaspora, ia ina ia mafai ona faafaigofie uma lava ia tulaga uma e uia i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e le gata foi i lea o le sa taua ia tagata o lo o o atu i galuega faavaitaimi. Ia, o lea foi e molimauina, ia ua tele foi ia faalavelave faafuasei e afea ai foi nai o tatou tagata o lo o faigaluega. Ia lea ua faalogologo mai, ia o lea e i ai a matou polisi e i ai extra benefits e pei o le accidental, ia e mafai ona opt in ai ina ia mafai ona faafaigofie foi a o moto atu latou ma le taula i na foi atunuu e galulue ai ma saili manuia mai mo latou aiga nei i Samoa. Ia, afai o lo o fia moomia le faiga o a foi o payments nei, ia e mafai lava ona valaau atu i le matou ofisa, aumai le matou account number i latou o lo o alaala i Niu Sila ma Australia, e mafai ona deduct mai ai ia latou payments nei. Okay. Malo, malo faafetai saunoa i lau Afioga Ausia. Faafefea le tulaga lea i auala faalauiloa? Ia, mo le ua i ai nisi o aiga, ia aemaise foi pei ona taua e le Afioga ia Seuamuli, ia o le taimi lenei ua bluetooth uma mea uma. O a nisi auala faalauiloa a le tatou vaega le maketi ina ia mafai lava ona faasoosoo atu ia i latou e le i silafia le taotoga o le auaunaga e pei ona folasia lenei taeao. Faamolemole Ausia. Ia, Tafilipepe, ia le taimi lenei, ia o lo o matou faatinoina uma lava ia tulaga e le gata o digital marketing, ia ae o lo o matou faatinoina foi traditional marketing. O le uiga o le faamatalaga ia na ua tou silasila i ai i billboards o lo o faapea lava ona tutu i magaala, ina ia faafaigofie lava i le mamalu o le atunuu foi lele a tutū poloka le auala, ia a la e kilokilo aku, ia it serves as a reminder ia i latou o lo o i ai ia le faalapotopotoga lea a le Samoa Life i totonu o le tatou atunuu. E le gata lena, ia o lo o matou o atu foi i tua i nuu, o matou faipaaga foi ma le vaega lea o lo o o atu i galuega faavaitaimi, e fai matou presentations ina ia mafai lava ona aoaoina ma faalauiloa atili ia le auaunaga i totonu o le tatou atunuu. Ia e le gata foi lena, ia e pei ona ou taua, ia o le taimi nei, televave lava le Facebook. Pei o le tele o le mamalu o le atunuu ia o lo o faaaogaina mai lava le Facebook mai atunuu mamao. This is one way e mafai ona vave communicate mai ai aiga i inei. Ia o lena la o lo o faapea ona matou update ai lava, ina ia mafai ona maketi atili le matou faalauiloa. Ia aemaise foi, ia o le matou galulue feaiaia'i ma le matou vaega sooupu. Pe lea ua ma omai ai nei ma le susuga ia Seuamuli, o ia foi ua fai si loa o lana tautua i totonu o le matou faalapotopotoga. Ia lea foi la ua e faalogo atu, ia tele le tomai ma le silafia le susuga e uiga i le matou auaunaga. Ia o vaega uma na o le maketi o lo o faapea ona matou uia, ae afai lava o lo o faafofoga mai i lenei taimi ma maimoa mai foi se aulotu, ia o se vaega o se nuu o lo o faapea ona moomia, ia aemaise foi aoga o lo o manaomia ona matou atu e fai ai se matou faalauiloa, fesootai mai. E le augata le matou ofisa e o atu ina ia, o le matou lava ia faamoemoega ina ia mafai ona faailoa atili le matou auaunaga ia, ma penefiti uma ai ia tagata mamalu o le atunuu i le faalapotopotoga na faavaeina ma le 1977, ia, mo tagatanuu o si o tatou atunuu. Malo, malo saunoa i lau Afioga Ausia, lea ua manino foi le vala lea i le tulaga faalauiloa ma le agai atu i tua, ia, a lau Afioga ma le tou foi vaega. Toe tasi lava lau fesili see atu i lau Afioga Seuamuli faamolemole a o le i faamaea le tatou polokalame. E mafai ona fai se saofaga a ni tagata toatele po o le aiga potopoto, ia, ua tasi le finagalo faapea, sili ai le ave o tatou tupe i o e malulei ai, po o le aoga Aso Sa, ia, po o se autalavou, ni ituaiga faalapotopotoga faapena. E mata e mafai ona fai se matou insure faapena faamolemole, Seuamuli, e ese mai vaega e pei ona e saunoa ma taua i le taimi muamua? Talanoaina lau Afioga Tofilepepe e mafai. E mafai ona fai taitasi, taitoatasi. Okay. Ae le mafai ona insure faatasi i le taimi e tasi aua e eseese ia matua o soifua o i latou. Ae o le tali i lau faafesili e mafai. Ae fua foi la i le vaega tupe lea e mananao i ai e tuu ai. Aua o le maualalo lava o le saofaga a le tamaitiiti laitiiti o le $4, o le $5 i le 2 vaiaso. Ia o tagata matutua, ia o le $10 i le 2 vaiaso. Ia o lona uiga, ia ou te ofo lava pe a le mafai ona faagalo le fagu bingo i le isi taimi ae fai ai le insure a le alo o le o lo o fiafia e omiomi ae le maua se malo. Ia ma lou faaaloalo lava. Malo, malo faafetai. E i ai le manatu o tatou oo mai i le siui o le tatou faatalanoaga. Ia, ae lafo atu lenei avanoa mulimuli i lua afioga, pe ne i te i lava ua i ai se isi vaega o pau atu, ia, e te lua fia saunoa i ai. Ia, ma faamaea foi le tatou faatalanoaga ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tofilepepe. Ia, pau lava sina faamanatu atu i le mamalu o le atunuu. Ia, o lea na ou maua lea sa tau i ai le saunoaga a Susuga ia Seuamuli. Ia, i latou lava o lo o faapea ona i ai ia latou policies o lo o i ai le faaletonu i totogiina, ia e moomia lava le tou faafesootai atu ona o lo o i ai le matou vaega lena le conservation. O i latou lava ia o lo o mataituina ia arrears a le mamalu o le atunuu. Ia, afai ua sui sau galuega, ia pe ua i ai foi se faaletonu i lau policy, logo atu, fesootai atu le matou vaega i le susuga ia Lupematasila Asotasi, ia Tamalemai, ia ma Metotisi, ia ma le susuga ia Iasoni, ia o i latou na o lo o vaaia le vaega a le conservation. Ia, a i ai se faaletonu, logo atu. Se isi o le toafa lena e te alu atu i ai. Ia, pe fesili foi ma le susuga ia Maoputasi, ia, po o le matou taitai ia Nafoitoa, latou ia o lo o fitoitonu i ai ia le tulaga o le conservation. Ia, ae Tafilipepe, avea ia lenei taimi, momoli atu ai le faafetai tele ona o le tatou taimi ua maea. Momoli atu ai le matou faafetai tele lava i le matou avanoa, ia aemaise ai foi o le faaavanoaina foi o taimi ina ia mafai ona logologo puialii ai pea le mamalu o le atunuu. Matou ia na o le faamanatu lava, tuutuu atu pea i ou autafa, fai ai au fuafuaga, ia, ae ina ia mafai lava ona e tua i ai i taimi o taimi faafuasei. Ia, ae momoli atu le faafetai mai matou susuga i le matou Tamaitai Pule Sili, ia o le Pulega, Komiti Faatonu, aemaise le mamalu o le matou ofisa. Ia e faamanuia atu ai foi ia le Eseta, ia la alo atu ai foi si o tatou atunuu i lenei vaiaso. Ia, ae mai e maua nei, manuia tele le aso Samoa, soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa. Ia ua faafofoga manino le tatou atunuu i le aotelega lena o le tatou faatalanoaga, ia, ma le tatou Faalapotopotoga Tau Inisiua o le Soifua, le Afioga ia Seuamuli Saolotoga Benton o le Sooupu o le tatou Faalapotopotoga, ma le Afioga ia Ausia Lemanaia Feagaiga Toleafoa, ia, o le sui foi sinia ma le tatou vaega o le maketi, ia, e pei ona faatalanoa foi, ia, ma fofogaina, ia, le tele o vaega i le auaunaga, ia, a le tatou Faalapotopotoga. Momoli atu foi ma le agaga faafetai, ia, o faamanuiaga foi lena mai le matou Tamaitai Pule, aemaise o le si a matou pausiisi taumafai nei, ia, i le Pulega, aemaise foi o lua afioga ma le Ofisa, ia, mo le Eseta, ia, ma le Toetu i lenei vaiaso. Manuia tele foi toe o lenei aso Lulu, le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Manuia lenei aso, tofa soifua. Talofa. Talofa Live Smile campaign is all about providing quality customer services across.